السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يفوق حمد الحامدين ويعلو شكر الشاكرين، حمدا يرضى الله به عنا ويتقبل به منا ويكون لنا ذخرا ونجاة يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، para kiyaè, para alim, para ulama, para sesepuh pinisepuh, sadhâjâ tokoh masyarakat, kong-langkong salèran sè molja, Shahibul Fadilah was Sa'adah, Kiai Haji Ali Mansur, jhughân salèran sè molja Kiai Haji Husni Mubarak, Kiai Haji Imad, Kiai Haji Abdul Rakib, jhughân Kiai Haji Mudhari, Kiai Haji Abdul Mu'ti, Kiai Haji Mukhlis, Kiai Haji Bahar, bân sadhâjâ para kiyaè sè ta' bisa èsebbhut asmaèpon tong-persèttonga, namong ta' ngorangè hormat sarta ta'zim bhâdhân kaulâ kalabân parnyo'onan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ barokah para kiyaè ka'dinto bisa salalu mangalir, bisa salalu aghili è dâlem kaodi'an kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal. Segenap keluarga besar daripada Pondok Pesantren Barokatul Anam, para asatidz, para guru, para muallim, para santrè, para wali murid sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghin tor agungngaghin. Hadirin hadirat para rabu sè sabâ molja. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Pertama-tama bân sè palèng utama, ngèrèng kaulâ ajunan ngatorraghin sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng-paparènganna Allah, sakabbhi'na kanè'matan-kanè'matannèpon sè salalu bersambung, sè ta' ghâ'-pegghâ' è dâlem kaodi'an kaulâ ajunan. Akadhiyâ Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Mon bâ'ân terro tong-pangètong, tong-parsèttonga paparèng-paparènganna Allah, tantona manossa ka'dinto lo' bhâkal bisa untuk menghitung tong-parsèttonga kanè'matan-kanè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka ngèrèng kaulâ ajunan ngatorraghin sokkor alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para rabu sè padâ molja. Di antara kanè'matan-kanè'matan Allah sè èparèng dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kabulâna, di antara kanè'matan-kanè'matan Allah sè sangat luar biasa adalah kanè'matan aropa ngagungngaghin pottra. Kanè'matan keturunan, kanè'matan memiliki ana', nèka merupakan sèttong kanè'matan sè sangat luar biasa dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, kanè'matan tersebut, kanè'matan ngagungngaghin pottra, merupakan sebuah kanè'matan sè ghu'-aghu' bhâkal ètanya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kanè'matan tersebut. Akadhiyâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dâlem hadis, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyyatih." Sepat manossa ka'dinto adalah pemimpin, bân setiap pemimpin ghu'-aghu' bhâkal ètanya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa yang ia pimpin. Rèng towa, suami bhâkal ètanya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghu'-aghu' è hari kiamat atas apa yang ia pimpin, atas keluargana, pottrana, dâ' remma. Engko' aparèng ka bâ'en ana', dâ' remma pendidikanna. Pasti bhâkal ètanya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Karena kanè'matan sè aropa ana' ngagungngaghin pottra nèka kanè'matan yang sangat luar biasa dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Bânnya' orèng abinèyan, bânnya' orèng ampon berumah tangga saponapa taon, bertahun-tahun berusaha, kèng ghi' ta' ngagungngaghin keturunan. Bahkan sampè' berobat dâ' ka aman-dimman, dâpa' ka aman-kamman, dâpa' ka Singapura bân sapètorotta berobat. Mon sè anyama obâng nèka ngabi' polowan juta, bahkan dhâng-kadhâng sampè' ratusan juta. Arapa berobat? Arapa? Dhâri terrona andi' ana'. Dhâri terrona ngagungngaghin keturunan. Nyabis ka kiyaè, nyabis dâ' ka aman-dimman. Bânnè nyabis sambil aghâjâ', sambil aghâla', bhunten, nyabis sambil aghârbes aèr mata. Ampon ataonan ta' ngagungngaghin pottra, kiyaè, sabung duwâna, kiyaè. Sambil nangès dhâng-kadhâng. Lah nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Akan tetapi dhâng-kadhâng orèng nèka meremehkan. Ngagungngaghin pottra, meremehkan kanè'matan Allah sè aropa pottra ka'dinto, meremehkan dâ' napa? Dengan membiarkan pottrana tanpa diberikan pendidikan sè bhâghus. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Mon rèng towa, bâdâ rèng towa tidak memberikan pendidikan sè layak kepada pottrana, nèka merupakan bentuk tidak mensyukuri kenekmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa keturunan. Para hadirin, para rabu sè padâ molja. Manossa panèka, orèng nèka ngagungngaghin pottra, orèng nèka sè andi' ana', bâdâ sè ontong, bâdâ sè palang. Mon orèng nèka ngagungngaghin ana' ontong, maka è dhunnya ana' nèka bisa macellep atèna rèng towana. Mabhunga atèna rèng towana è dhunnya, ghu'-aghu' orèng towana maso' ka naraka, èrèt bân pottrana èpamaso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mon la karè ontong. Kèng mon karè palang orèng towa nèka andi' ana', mon la karè palang, è dhunnya ana' nèka kè'-nyakè'èn rèng towana, ana' nèka masossa rèng towana, ana' nèka bângal ka rèng towa, bânnè ghun karo cangkolang, bângal. Nèka, ghu'-aghu' rèng towana maso' ka sowarghâ, èrèt bân pottrana èpamaso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dhâri panèka ngastètè. Sènga' kaulâ ajunan sebagai rèng towa, jangan sampè' pottra kaulâ ajunan sala mental, sala pendidikan, sala pergaulan, maka akan terjadi penyesalan ghu'-aghu'. Ini yang harus kita pikirkan sebagai orang tua. Mèla dâri panèka, ini menunjukkan akan pentingnya pendidikan untuk pottra kaulâ ajunan, malè membentuk karakter pottra kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè bhâghus. Nèka dâri kanto menunjukkan akan pentingnya pendidikan. Karena saongghuna para hadirin, para rabu sè padâ molja, manossa panèka, setiap manusia, sepat manossa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sepat manossa ka'dinto dilahirkan dalam kabâdâ'ân soccè, dalam kabâdâ'ân fitrah, bersih. Setiap manusia, sepat manossa panèka dilahirkan dalam kabâdâ'ân soccè. Fa abawahu yuhawwidanihi, au yumajjisanihi, au yunassiranihi. Sepat manossa dilahirkan dalam kabâdâ'ân soccè, kemudian orang towana otabâ ca-kancana, masarakatta, tatangghâna, nèka yang berpengaruh menjadikan seorang manusia yuhawwidanihi, bisa dhâddhi Yahudi, otabâ dhâddhi Nasrani, otabâ dhâddhi orèng sè nyembâ api sekalipun, wal iyadzubillah. Dhâddhi, sepat manossa nèka kabbhi padâ è adâ'na ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri bangsa kiai, dâri bangsa habib, dâri bangsa padâ bhâi. Sepat manusia dilahirkan dalam kabâdâ'ân soci bân kedua orang tuanya lah. Inilah yang berpengaruh kepada anak tersebut, bisa aghâbây ana' nèka, bisa menjadikan ana' nèka Yahudi otabâ Nasrani, bahkan orèng sè nyembâ api, wal iyadzubillah. Bahkan bâdâ sèttong ulama sè anyama Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir panèka sè andi' karangan kitab Sulam, Sulamut Taufik, kitab yang begitu banyak èbâca è dhuk-pondhuk, kitab Sulam. Nèka Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir panèka, beliau berkomentar, beliau menjawab, menafsiri tentang hadis ka'dinto. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, sepat manossa dilahirkan dalam kabâdâ'ân soci, maka orang tuanya yang bisa menjadikan Yahudi otabâ Nasrani otabâ nyembâ api. Beliau Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir adhâbu, hadis ini, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto menunjukkan sebuah pelajaran bahwasana sepat manossa memiliki kedudukan yang sama, andi' kesempatan yang sama è ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepat manossa nèka padâ, sepat manossa memiliki kesempatan yang sama, bisa dhâddhi orèng sè palèng bhâghus di zaman itu, dhâddhi wali sè rajâ, otabâ sabhâligghâ, dhâddhi orèng sè palèng jhubâ', dhâddhi Fir'aunnya zaman itu. Padâ. Setiap manossa, sepat manossa nèka dilahirkan dalam kabâdâ'ân suci, sepat manossa ngaollè kesempatan yang sama è ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa dhâddhi orèng sè palèng bhâghus otabâ sabhâligghâ, bisa dhâddhi orèng sè palèng jhubâ' di zaman tersebut, padâna Fir'aun, wal iyadzubillah. Padâ. Oh, ma' bisa dhâddhi kiai rajâ. Oh, karena eppa'an kiai. Tidak mesti. Ma' bisa dhâddhi orèng karena orèng, enten. Sepat manossa padâ kesempatanna dâri Allah. Tergantung pendidikannya, tergantung rèng towana, tergantung ca-kancana, tergantung pergaulanna. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja, menunjukkan akan pentingnya pendidikan. Para hadirin, para rabu sè padâ molja. Mèla dâri panèka, lamon orèng nèka terro andi' ana' sè bhâghus, terro ngaghungè pottra sè soleh bân solehat, terro ngaghungè pottra sè pènter, maka ada dua cara. Carana bâdâ duwâ'. Mon orèng nèka terro ngaghungè pottra sè soleh bân solehah, terro ngaghungè pottra sè pènter, carana bâdâ sanapa? Duwâ'. Carana bâdâ duwâ'. Sè partama cara zahir, èpapondhuk, èpasakola, cukupi biayanya ana', kètab-kètabbhâ ana', cukupi biayanya ana'. Nèka usaha zahir. Èpamaso'aghi ka pondhuk, ka madrasah, ka sakola, napa bhâi? Sakola otabâ pondhuk. Pondhuk Pesantren Barokatul Anam bân pamaso' ka pondhuk, pamaso' ka madrasah ana' nèka. Cukupi biayanya, nèka usaha zahir. Lamon ana' nèka èpondhuk, è madrasah, è sakola, cakang, maka ana' nèka pènter. Èngghi napa èngghi? Èpamaso' ka madrasah, èpamaso' ka pondhuk, lamon ana' nèka cakang è pondhuk, è madrasah, è sakola, ana' nèka pènter. Lamon ana' nèka ampon pènter, karè dârâjhâddhâ, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Sè nomer duwâ', dârâjhât. Dârâjhât nèka bhâsa kètab, para rabu. Mon bhâsana orèng mangkèn nèka sukses. Dârâjhât nèka bhâsa kètab. Mon bhâsana orèng mangkèn, orèng samangkèn nèka sukses. Mon ghun pènter malolo, pènter pondhuk, otabâ pènter sakola. Bâdâ ana' è pondhuk pènter, mon èsoro maca kètab padâna presenter. Kèng ta' nemmo kennengngan sè lajâ'. Ta' paju. Nèka dârâjhât, sè nomer duwâ' nèka dârâjhât. Dhâng-kadhâng andi' titel S1, S2, kèng ta' nemmo kennengngan sè lajâ', cleaning service. Ta' nemmo kennengngan sè lajâ', nèka nyamana dârâjhât. Dârâjhât nèka sukses. Laèn bân pènter laèn, pènter laèn, dârâjhât laèn. Èpasakola, èpapondhuk, mon cakang pènter. Kèng nomer duwâ' jhâ' kaloppaèn, dârâjhât. Dârâjhât nèka sukses. Dârâjhât nèka bhâsa kètab artèna sukses. Ya terserah pon apa artinya, sè penting kenyataannya. Lah nèka usaha yang nomor dua nèka sè menentukan dârâjhât pottra kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ' nèka sè palèng menentukan dârâjhâddhâ pottra kaulâ ajunan nèka usaha batin. Usaha batin. Usaha zahir, èpapondhuk, èpamaso'aghi ka madrasah, èpasakola, cukupi biayanya. Bân nomer duwâ', usaha batin. Pabânnya' parnyo'onan dâ' ka Allah. Èdu'aaghi ana'. Pabânnya' parnyo'onan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè bisa madâteng dârâjhât è dâlem kaodi'ân pottra kaulâ ajunan. Akadhiyâ Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala an. Salèrana sè molja Al-Imam Asy-Syafi'i ampon adhâbu, lamon orèng nèka terro pottrana dârâjhât, kodhuna sè èkaandi' empat parkara. Sè kodhu èkaandi' nèka empat parkara, dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i. Lamon empat parkara nèka bâdâ, dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i, salèrana Al-Imam Syafi'i ta' ngoca' insyaallah, yakin pottrana ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè sukses dârâjhât è dhunnya, dârâjhât è akhèrat. Dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i, ta' ngoca' insyaallah, yakin ngollè dârâjhât. Dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i. Karna sanèka, para hadirin, para rabu sè padâ molja, orèng nèka dhâbuna Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, sè ampon ghellâ' èbâca Maulid Mahallul Qiyamnya, Maulid Habsyi. Salèrana Al-Habib Ali ampon adhâbu, "Ma ahsana idza ijtama'ad dini wad dunya. La barakallah fid dunya bila dini." Dhu, cè' mapanna mon orèng nèka ngaollè duwâ', ad-din wad dunya, ngaollè kabhâghusân aghâma, pènter, alèm. Sanèka jhughân dhunnyana mapan, soghi lambâ', wâ'-duwâ'ân nèka mastèkana manossa. Dhâbuna Al-Imam Al-Habib Ali Al-Habsyi, "Ma ahsana," dhu, cè' mapanna mon orèng nèka ngaollè duwâ' mastèka, Aghâmana mapan, sekken ibâdâna, èlmo aghâmana sanèka jhughân dhunnyana lambâ'. La barakallah fid dunya bila dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' aparèng kaberkatan ka dhunnya mon ta' èsarengngè kalabân aghâma. Dhunnya malolo, soghi, kèng ta' andi' aghâma, ta' andi' tatakrama, ta' andi' andhâp asor, ta' ngartè ka aghâma, ta' èsarengngè barokah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dhâri panèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La hasada illa fitnatain." Orèng nèka ta' osa hasud ka orèng laèn, kecuali dalam dua perkara. Bâdâ orèng a'tahullahu malan, Allah aparèng kasogiyan, Allah aparèng harta ka orang tersebut, kemudian orèng panèka ngabi' hartana è dâlem infak lambâ' nèka. Èyatorè, mon bâ'ân terro seperti orang tersebut, ngèrèng. Bân sè nomer dua, dhâbuna Nabi, orèng a'tahullahu hikmah, orèng sè èparèng sareng Allah èlmo aghâma. Kemudian orang tersebut selalu morok, molang, mengajarkan ilmu agama, ana al-laili wa atrafan nahar, sepanjang siang, sepanjang malam. Nèka ghun duwâ' nèka. Tapi orèng bisa terkumpul dalam sèttong orèng, sala alim, pènter, soghi, lambâ'. Malar moghâ kaulâ ajunan, pottra kaulâ ajunan ngaollè nèka sakabbhi'na. Amin, Allahumma. Sala alim, pènter, lambâ', bân sapètorotta. Luar biasa, para hadirin, para rabu sè. La dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i, lamon orèng nèka terro pottrana nèka dherajat, kodhuna sè kaandi' empat parkara. Empat parkara nèka kodhu enga'-kenga'è, dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i. Lamon empat parkara nèka bâdâ, Al-Imam Asy-Syafi'i ta' ngoca' insyaallah, yakin pottra ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè dherajat è dhunnya sampè' ghu'-aghu' è arè kèyamat. Sè partama, napa dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i? Sè partama, rèng towana kodhu andi' atè sè bersè. Atèna rèng towana nèka bersè. Rèng towana kodhu andi' atè sè bersè, dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i. Sè nomer duwâ', dhâ'ârânna ana' nèka dhâri bhârâng sè halal. Dhâ'ârânna ana' adalah bhârâng dhâ'ârân sè halal, dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i. Bân sè nomer tello', du'ana rèng towa. Bân sè terakhir, ridho syekh, ridhona ghuru. Lamon pa-empa' nèka bâdâ, maka yakin pottra ajunan bhâkal ngaollè dherajat, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Lah, sè partama nèka bersè atè. Rèng towa nèka kodhu andi' atè sè bersè. Kan bâdâ dhâng-kadhâng, yu, orèng nèka mon kaana'an dhibi' èalem sè-lar-kellara. Èngghi, yu? Ana'an orèng ècalè sè-lar-kellara. Oh, mon tang ana' nèka ta' kennèng ètabâng, tang ana' nèka tadâ' sè bisa nèro. Wah, mon ana'an ma' tèmor nèka apa, ro? Ana'an orèng ècalè sè-lar-kellara. Ana'an dhibi' èalem sè-lar-kellara. Nèka. Padahal, non, sè pentèng ana' nèka dhâddhina, non. Sè pentèng ana' nèka dhâddhina. Lamon ana' nèka ghi' masa belajar, oddhi abâssaghi na'-kana' santrè nèka. San abhâjâng dhuhur kabbhi nèntèng tasbih kakabbhi. Bâdâ sè tasbih elektro. Kabbhi nèntèng sajada kakabbhi, ngangghuy ko'-songko' celleng, sarong rapi kabbhi. Èngghi napa èngghi? Enga' dhâddhi kèyaè kakabbhi. Oddhi abâssaghi san kalowar dhâggi'. Bhâlâkaran kèya, ghi' bâdâ sè dhâddhi kèyaè, bâdâ sè ta' dhâddhi kèyaè, bâdâ sè bâlângngèr kèya. Èngghi napa èngghi? Sanèka jhughân ana'-ana' sakola, SMA, SMK, oddhi abâssaghi. Asapatowan kabbhi, dasi kabbhi rapi, enga' dhâddhi pejabat kakabbhi. San kalowar, ghi' bhâlâkaran kèya. Ghi' bâdâ sè dhâddhi pejabat, bâdâ sè ta' dhâddhi pejabat, bâdâ sè dhâddhi mafia. Bâdâ sè bâlângngèr kèya. Nèka para hadirin, para rabu. Dhâddhi, sè pentèng ana' nèka dhâddhina, non. Lamon orèng nèka, rèng towa nèka andi' atè sè bersih, ta' bâjhi'ân ka ana'an orèng, ta' cermetan ka ana'an orèng, bahkan lebur, senang kepada santri membantu anak orang lain. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu ta'ala an, beliau itu dari lebur, dari tresnana ka santrè, dari tresnana ka pencari ilmu, beliau Al-Habib Ali panèka adhâbu, "Engko' mon ngabâssaghi santrè, mon ngabâssaghi na'-kana' nèka ngèbâ kètab nèka, engko' cè' sennengnga, engko' cè' leburra, dhâri sennengnga engko' terro nyèom dhâina ana' nèka. Engko' mon ngabâssaghi santri, mon ngabâssaghi na'-kana' nèka ngèbâ kètab, engko' cè' leburra. Dhâri leburra engko' terro nyèom dhâina." Arapa? Karena panèka adalah perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È dâlem salah sèttong hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza ja'akum," mon dâteng ka bâ'en santrè, bâdâ orèng terro nyarè èlmo santrè, maka katakan kepada mereka, "Marhaban biwasiyati Rasulillah." Selamat datang kepada orèng-orèng sè bhâkal neggu' wasiyatta Rasulullah, èlmona Rasulullah, pewarisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka para hadirin, para rabu. Dhâddhi lebur ka santrè. Rèng-orèng lambâ' nèka lebur, senneng kepada santrè, senneng kepada para pencari ilmu. Akibatnya karena senneng kepada pencari ilmu, lebur ka santrè, cinta kepada para alim, cinta kepada para fuqaha, cinta kepada para ulama, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan potrana adalah ulama. Karena sanèka memang èdhâbuwâghi è dâlem kitab Ta'limul Muta'allim, "Yambaghi an yura'i al-ghuraba'u minal fuqaha." Orèng nèka kodhuna lebur kepada para alim ulama, bahkan wa yu'tihim syai'an. Bahkan mon bisa èbâghi, napa? Sè èkaandi' bâ'en èbâghi. Cèka' sakonè' bâghi ka ulama, bâghi ka para alim ulama, bâghi ka santrè. Arapa? Karena èdhâbuwâghi è dâlem kitab Ta'limul Muta'allim, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal madhâddhi potrana dhâddhi orèng alim. Mon bânnè dhâddhi dhâri potrana ghi' kompoyya, mesthè nèka. Mon ta' parcajâ, tèngalè è dâlem kitab Ta'limul Muta'allim. Mon orèng lebur, mon orèng open ka ana'an orèng laèn, maka Allah sè bhâkal ngopènè pottra kaulâ ajunan. Nèka para hadirin, mon open, perhatian, membantu santri, jhâ' kobâtèr, Allah sè bhâkal ngopènè pottra kaulâ ajunan. Akan tetapi sabhâligghâ, mon orèng nèka bâjji'an, mon orèng nèka cermet ka ana'an orèng laèn, sanèka jhughân akan kembali ka pottrana dhibi'. Èngghi napa èngghi? Lisanul hal afsah min lisanil maqal. Bhântana tèngka nèka lebbi fasih daripada bhântana lèsan. Bhântana tèngka lebbi fasih daripada bhântana lèsan. Mèla dhâri panèka rèng-rèng seppo bâ'-lambâ' nèka mon nèngalè'è bâdâ na'-kana', bâdâ rèng binè' bubut. "Bubut bâ'en, Bing?" "Èngghi, Nyi." "Jhâ' ghut-segghut kalowar, Bing, tako' paroca'." Merrè ka ana'an, Bing. Rèng-orèng lambâ', rèng-orèng seppo bâ'-lambâ' nèka, mon nèngalè bâdâ na'-kana' bubut, "Bubut bâ'en, Bing?" "Èngghi, Nyi." "Jhâ' ghut-segghut kalowar, Bing, tako' paroca'." Merrè ka ana'an dhibi'. La, lamon paroca' ongghu, merrè ongghu. Bâdâ carèta, bâdâ orèng nèka rajina ampon bubut ollè 3 bulân. Orèng nèka rajina bubut la ollè 3 bulân. Ta' nga'-kènga'è orèng lakè' nèka. Padahal binèna bubut ollè 3 bulân, ta' nga'-kènga'è. Kèng seppat nèngalè'è bâdâ santrè, na'-kana' nèka entar ka masjid neggu' kitab, mesthè èsaltèk kopèngnga. "Dhu, Cong, cèthakan bâ'en ma' cè' rajin, Cong. Nèka kocana bâ'en, koca nomer 9 ta' seddheng ka cèthagghâ bâ'en, Cong. Cè' rajin, cè' rajin cèthagghâ bâ'en, Cong. Bâdâ sepat ana'-ana' ka anu, èseltek polè, èseltek. Ta' nga'-kènga'è, jhâ' rèng binèna nèka bubut. Ta' èsa'-rassa'aghi, waktu lahir, ta' bisa lahir biyasa, èghibâ ka kamar sakit, lahir, ta' arèng ana'na nèka cèthagghâ lebbi berrâ' daripada badannya. Mara, merrè ongghu. Cèthagghâ ana' nèka, bayi nèka lebbi berrâ' daripada badannya. Merrè ongghu. Kèng kasokanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayi nèka odi' nèng sehari. Mon odi' sampè' samangkèn kan viral, ghi. Merrè kaana'an dhibi' ongghu. Mon orèng jhubâ' kaana'an orèng, merrè kaana'an dhibi'. Sanèka jhughân mon orèng nèka open, iyâ, ka santri lebur, jhâ' kabâtèr, Allah sè bhâkal ngopènè pottra kaulâ ajunan. Dhâbuna Rasulullah, "Marhaban, qul marhaban bi wasiyati Rasulillah." Lebur ka santrè, katakan, sambut. Jhâ' èbâcci'i, jhâ' ècermettè. Nèka. Jhâ' kabâtèr. Kembali ka pottra abâ'na dhibi'. Ka pottra kaulâ ajunan dhibi', mon open rèng towa nèka kaana'an orèng, maka Allah sè bhâkal ngopènè. Nèka. Nèka sè partama, para hadirin, para rabu sè bâdâ molja. Rèng towa kodhuna andi' atè sè bersih. Ta' bâcci'ân, ta' cermettan kaana'an orèng. Nèka sè partama. Bân sè nomer duwâ', mas'ala dhâ'ârân. Dhâ'ârânna ana' nèka kodhu dhâri bhârâng sè halal, dhâ'ârân sè halal. Arapa? Karna dhâ'ârân nèka halal otabâ haram, dhâ'ârân nèka noro' andil aghâbây bâtekka ana'. Dhâ'ârân nèka noro' andil aghâbây bâtekka ana'. Mon ana' nèka èdhâ'ârin dhâ'ârân sè halal, ghu'-agghu' cara berpikir ana' nèka mon ta' dâpa' ka halal, ta' ambu. Arapa? Bibitta halal. Sanèka jhughân sabhâligghâ. Sabhâligghâ. Mon ana' nèka dhâ'âr dhâri dhâ'ârân sè haram, ghu'-agghu' cara pèkkèra ana' mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu. Arapa? Bibitta haram. Akadhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Sèpat dhâggingnga manossa sè tombu dhâri dhâ'ârân-dhâ'ârân sè haram, maka kennengngan sè palèng lajâ' adalah narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadzu billah. Bân sèpat dhâggingnga manossa sè tombu dhâri bhârâng haram, maka kennengnganna sè palèng lajâ' èngghi ka'dinto narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadzu billah. Dhâddhi ta' osa nga'-mengnga' sampèyan. Mon nèngalè bâdâ jenderal, bâdâ wali kota, bupati, sè pejabat-pejabat tinggi, kèng dhi-budhiyân ngangghuwin rompi konèng, bânnè jas konèng, rompi konèng. Ca'an ko' ma' sajân ghâghâ, ternyata tahanan KPK, mara. Padahal jenderal, padahal pejabat tinggi. Arapa? Cara pikirnya mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu. Ta' rèng andi'in ra'yat, pès èsangghu andi'in dhibi', ghi' èkarèntèl bi' KPK. Pèssèna negara èkala' kakabbhi. Èngghi napa èngghi? Cara berpikirnya mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu. Jhâ' andi'in negara èsangghu andi'in dhibi', mara. Pèssèna negara èsangghu pèssèna dhibi'. Korupsi, ghi' èkarèntèl bi' KPK, ètangkep bi' KPK, jadi tahanan KPK. Padahal jenderal, padahal pejabat tinggi. Bânnè engko' sè ngoca'. Tèngalè'è, kabar sapanjang ini cè' bânnya'an è negara Indonesia nèka. Pejabat-pejabat tinggi dhi-budhina ètangkep bi' KPK. Masalah korupsi bân sapètorotta. Bân mon la karè korupsi, bânnè ghun ratusan juta, miliaran, triliunan, wal iyadzu billah. Pèssèna negara, pèssèna ra'yat. Arapa? Cara berpikirnya mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu. Arapa? Lakar bibitta haram, bibitta haram. Lah nèka para hadirin, para rabu. Pentingnya dhâ'ârân sè halal. Bân dhâ'ârân halal nèka nambah cerdassa ana'. Lamon ana' nèka dhâ'ârra dhâri bhârâng-bhârâng sè halal, tambah cerdas ana' nèka, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Al-Imam Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala. Al-Imam Asy-Syafi'i ka'dinto omor 6 taon ampon apal Al-Qur'an. Omor 8 taon apal 22.000 hadis. Apal kètab Muwatta', kètabbhâ Imam Malik, apal. Omor 10 taon makala ulama Mekkah, makala ulama Madinah. KO kakabbhi ka Al-Imam Asy-Syafi'i. Dhâri cerdassa otakka Al-Imam Asy-Syafi'i. Sè anyama èlmo nèka bâdâ è otakka kabbhi. Bahkan dhâri cerdasnya Al-Imam Asy-Syafi'i, mon nèngghu kètab, kètab halaman pertama, halaman kedua kodhu ètotop bân astana, bân tanangnga, totop. Arapa? Karena Al-Imam Asy-Syafi'i nyongngo' nèngalè'è sakalèyan langsung apal. Bahkan bâdâ keterangan apal langsung èobbhâr kètabbhâ dhâ. Arapa ma' èobbhâr kètabbhâ bâ'na Syafi'i? Èngghi, mon ta' èobbhâr, tako' kaloppaèn. Kan sangset jawabnya. Kaulâ ajunan kan, mon èobbhâr ghi sobung sakalèyan ghi. Napa polè pas catetanna otang, jhâ' sampè' èobbhâr sampèyan. Dhâbuna Al-Imam Asy-Syafi'i, Al-Imam Asy-Syafi'i mon nèngalè halaman pertama, halaman kedua kodhu ètotop bân tanangnga, bân astana nèka. Mon ta' ètotop, nyongngo' sakalèyan langsung apal. Pernah sèttong bâkto Al-Imam Asy-Syafi'i panèka kan santrèna Al-Imam Malik. Ghuruna Al-Imam Asy-Syafi'i ka'dinto èngghi Al-Imam Malik. Pernah sèttong bâkto Al-Imam Asy-Syafi'i ka'dinto èpakon maca kètab sareng Al-Imam Malik. Èpakon maca kètab pas ta' bisa sakalèyan pas loppa. Mènga' Al-Imam Malik. Ghetton, "Ma' bisa loppa bâ'ân, wahai Syafi'i? Apa sè èkakan?" Langsung ètanya dhâ'ârân. "Ma' bisa loppa bâ'ân, wahai Syafi'i? Apa sè èkakan? Ma' bisa loppa?" "Bhunten, Kèyaè, abdhina ta' ngakan dhâ'ârân haram." Oddhi nga'-enga'en polè, "Bhunten, Kèyaè, abdhina ta' ngakan makanan haram." Oddhi tanya'aghi ka ebhuna. Langsung èpakon tanya'aghi, tanya'aghi ka ebhuna. Èngghi berkah Al-Imam Asy-Syafi'i. Tanya ka ebhuna, "Bu, abdhina èpakon ghuru, abdhina èpakon maos kitab, ta' bisa loppa sakalèyan. Pas ghuru nèka maksa tanya ka ajunan, napa sè èdhâ'âr ka sèngko'?" Napa dhâbuna ebhuna Al-Imam Asy-Syafi'i? "Jhâ' polè bâ'ân, wè Syafi'i, tang ana', tang rep-arepan sè bisa nerrossaghi tang cita-cita. Engko' dhibi' nèka, molaè odi' bân abana bâ'ân, ta' toman ngrassa'aghi sèttong dhâ'ârân haram. Sèttong biji jhâghung otabâ la'as sakalèpon ta' pernah engko' ngrassa'aghi dhâri barang haram. Ta' pernah. Sakalèyan ta' pernah." Dhâbuna ebhuna nèka, "Ma' bâ'ân, engko' dhibi' molaè odi' bân aba'an bâ'ân ta' onèng rassana dhâ'ârân haram. Sèttong jhâghung sakalèpon otabâ la'as, engko' ta' toman onèng rassana dhâ'ârân haram." Bhunten, Èbhu, èpakon enga'-kenga'an sareng ghuru. Ellul la, Cong. Pola jârèya, Cong, dhâbuna èbhuna Al-Imam Syafi'i. Pernah sèttong bâkto, majâdina bâ'ân nèka aparlowan, engko' ta' èyatorè, ghi' ta' èyatorraghi, engko' ngakan kadâ'. Jârèya pola. Pola rèya, Cong. Majâdina bâ'ân nèka aparlowan, engko' ghi' ta' èyatorraghi, engko' ngakan kadâ'. Pola jârèya, Cong. Èngghi, pas abâli ka ghuruna Al-Imam Malik, "Bhunten, Kèyaè, engko' ta' èbâri'in dhâ'ârân sè haram." Pas dâ' remma, anu dhâbuna èbhu, pola pernah tang majâdi nèka aparlowan, èbhu ta' èyatorraghi kadâ', pas ngakan kadâ'. Ghi' ta' èyatorraghi, pas ngakan kadâ'. La jârèya, Cong, dhâbuna Al-Imam Malik. Nèka sè merrè ka bâ'ân nèka, nèka. Subhanallah. Padahal bânnè barang haram, para hadirin. Orèng aparlowan, napa'a bhâi sè ngèrèng. Orèng aparlowan, napa polè pas majâdin dhibi'. Kèng menurut Al-Imam Malik, dhâ'ârân nèka aparlowan pas èpakalowar dhâ'ârân, mon ta' èyatorraghi, dhâbuna Al-Imam Malik, bânnè haram, bânnè, kèng ketinggalan akhlak, ketinggalan akhlak. Nèka menurut Al-Imam Malik. Padahal ghun ketinggalan akhlak bisa menyebabkan loppa ka pottrana. Nèka menurut Al-Imam Malik. Kèng menurut Syafi'i, nèka mon pan ampon èpakalowar sareng Sohibul Bait, ngèrèng. Dhâddhi engko' ta' toman noro' Al-Imam Malik, engko' noro' Al-Imam Asy-Syafi'i. Napa dhâ'ârân, ènom masa ampon èpakalowaraghi, ampon la ètong, èkakan, èènom, ta' tong-lètong, èngghi. Ta' tong-lètong. Mon noro' Al-Imam Malik ollè, tekka ampon èpakalowar dhâ'ârân, kèng ta' èatorraghi, ta' ollè. Arapa? Ketinggalan akhlak. Bânnè haram, ketinggalan akhlak. Sampè' sanèka, para hadirin, para rabu sè padâ molja. Pengaruh dhâ'ârân halal nèka bisa nambah kecerdasannya anak, sanèka jhughân dhâ'ârân haram bisa mengurangi, bisa maloppa daripada kecerdasan anak ka'dinto. Ya, padâna orèng kanto nèka, dhâng-kadhâng orèng aparlowan bânnya' jhuko' èlang. Pèrèng sanèka jhughân korang dulosin, gelas korang dulosin, sendok. La mon pèrèng pola mon bellâ, palèng ghun tello'an, ma' èlang ghun duwâ lusin nèka dâ' remma carètana mara. Sendok èlang ta' ghâ'-ngaghâ', cè' bânnya'an sendok èlang. Dhâng-kadhâng tèkowan nèka ètottak bânnè kalowar sobung aèr, ècongngo' tarèng jhuko', bâdâ jhuko' sapè è dâlem. Pa' dâ' remma, ah. Mara orèng aparlowan nèka, orèng kanto nèka. Karèna èbâghi ka pottrana è pondhuk, mara mon ta' bhâbhâl sakalèyan ana' nèka. Karèna dhâ'ârân dâri aparlowan disembunyikan, pas èbâghi ka pottrana. Pèrèng èangghuy ana'na è pondhuk, mara ma' ta' bhâbhâl ana' nèka otekka. Malarat ngaollè èlmo. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Pentingnya dhâ'ârân sè halal. Bisa ghâmpang ana' nèka, èlmo nèka ghâmpang cekka' è dâlem otekka ana'. Nèka yang paling berpengaruh. Bân sè nomer tello', yang paling penting adalah du'ana rèng towa. Nèka sè bisa menyebabkan derajat è dâlem kaodi'ân pottra kaulâ ajunan nèka, du'ana rèng towa nèka penting sekali. Mèla dâri panèka salèran Kiai Haji Muhammad Ali Mansur bân sadhâjâ para ghuru, para kiai nèka marabu ajunan selaku akadhi wali murid. Arapa? Dalam rangka tojjhuwânna ghun sèttong, arapa? Adu'aaghi ana'. Malar moghâ napa èlmo sè ampon èkaollè selama pendidikan è Barokatul Anam, è madrasah bân sapètorotta nèka, malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèka tojjhuna pangasuh, tojjhuna para kiai, para asatid marabu ajunan akadhi wali santrè, tojjhuna sè palèng utama adalah adu'aaghi ana', karna sè palèng berpengaruh kaangghuy ana' nèka adalah du'ana rèng towa. Karna sè ollè jaminan langsung. Sè ollè jaminan. Sè ollè jaminan dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka kaangghuy ana' adalah du'ana rèng towa. Akadhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Du'aul walidi li waladihi kadu'ain nabiyyi li ummatihi." Du'ana rèng towa ka ana'. Du'ana rèng towa ka ana' panèka mandhina padâna du'ana Nabbhi ka ommatta. Mandhina. Du'ana rèng towa ka ana' mandhina padâna du'ana Nabbhi ka ommatta. Dâ' remma du'ana Nabbhi ka ommat? Mandhi ta' mandhi? Sanèka jhughân du'ana rèng towa ka ana'. Mandhina padâna du'ana Nabbhi ka ommatta. Mon urusan-urusan sè laèn ngèrèng, urusan-urusan lako, urusan sabâ, terro nyabis dâ' ka aman-diman ngèrèng, urusan pekerjaan otabâ urusan abâ' nèka songkan ngèrèng, nyabis dâ' kiai, nyabis dâ' ka ghuru, nyabis dâ' ka habaib, "Anu, Kiai, lagghuna abdhina terro nyaka'a, sabung du'ana, Kiai, malar moghâ mendapat hasil yang berlimpah." Malè dhâddhi sangon ibadah. Oh, èngghi. Nèka, mon kalakowanna bâ'na nyaka', bâca nèka ghi. Oh, nèka. Otabâ urusan toko, Ajunan terro kalagghuwânna mokka' toko nyabis ka kèyaè, sabung duwâna kèyaè, kalagghuwânna abdhina terro mokka'a toko, Kèyaè. Mudah-mudahan bisa ghârus. Sajân ghârus dhâddhi sangona ibadah. Oh, èngghi. Bâ'ân mon kalagghuwânna mokka' labângnga toko, baca sanèka, maca rèya, "Ya Kafi, Ya Mughni, Ya Fattah, Ya Razzaq." Nèka tolèsan nèka sabâ' è kothakka pèssèna bâ'ân, malè nyombhâr pèssèna bâ'ân, ompama mon urusan toko, nyabis ka kèyaè. Nyabis ka ghuru, urusan sabâ, otabâ songkan. Èbhu abdhina kèyaè songkan, ghâring, sabung duwâna kèyaè, mènta aèng, duwâ'aghi sareng kèyaè, mandhâr moghâ sembuh bân sabâ, ngèrèng. Kèng untuk urusan ana'. Sebelum ajunan selaku orèng towa nyabis dâ' ka man-dimman, duwâ'aghi dhibi'. Aduwâ'aghi dhibi'. Untuk urusan ana' nèka atèngghiyân, para hadirin, para rabu sè bâdâ molja. Lebih penting daripada sekedar urusan pekerjaan. Urusan toko otabâ sabâ bân sapètorotta, urusan ana' nèka atèngghiyân. Sebelum ajunan nyabis dâ' ka man-dimman, aduwâ'aghi dhibi'. Karna sè ollè jaminan dâri Rasulullah kaangghuy ana' nèka rèng towa. Napa polè pas rèng towana èbhuna eppa'en è tengnga malem pas jâgâ sambil molar, aghrebbes aèr mata, "Ghustè, pottra abdhina, Ghustè." Bisa ngobâ takdirra pottrana, para hadirin, para rabu. "Ghustè, pottra abdhina, Ghustè, ampon dâpa' SMA, SMK, kuliah, mon urusan komputer cè' pènterra, Ghustè. Maca bhâsa Inggris cè' ngartèna, kèng ka dhâbu-dhâbuna ajunan ta' bisa maca, Ghustè. Dâ' remma tang, duwâ'aghi." Sambil aghrebbes aèr mata, "Tang pottra, Ghustè, ampon rajâ, dâplok, segghut, menggertak-gertak abdhina, Ghustè, ngamok-ngamok ka abdhina, Ghustè, dâ' remma, Ghustè. Kè' nyakè', duwâ'aghi." Sambil aghrebbes aèr mata. Nèka para hadirin, para rabu sè bâdâ molja. Kaana'an ta' toman nangès, kaana'an ta' toman molar, nèngghu sinetron pas molar, mara. Èngghi napa èngghi? Nèngghu sinetron, FTV, CCTV, anu, suamiku bukan suamimu. Nèngghu taghâr molar, arapa? Bânnè ponakan, bânnè sapopo, taghâr molar. Aèng matana bâ'na nèka larang. Jhâ' paghâgghâr kecuali untuk sesuatu yang penting. Karna aèng matana rèng muslim nèka napa polè fi jaufil lail, è nga-tengngana malem, nèka dhâbuna ulama bisa meredam api neraka. Dhâbuna ulama. Tekka' sakonè' aèng mata nèka kalowar dâri marèpatta ajunan è nga-tengnga malem karna tako' dâ' ka Allah, dhâbuna Rasulullah, termasuk aèng mata sè bisa memadamkan apoy naraka. Mara. Pas nga-tengnga malem, pas taghâr aghrebbes aèr mata, nangès, molar, mènta dâ' ka Allah. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Duwâna rèng towa nèka sangat mandhi kaangghuy ana'. La pas ma' duwâ'aghi malolo napa ta' ollè ngamok, Bib? Can sèra, ollè. Rèng towa nèka ngamok ka ana'an ollè, bahkan ghun bânnè ghun ngamok malolo, taghâr mokol sakalèpon ollè, meccot ka ana'an ollè. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanèka adhâbu, "Mon ana'an bâ'na dâpa' omor 7, soro abhâjâng, soro parèntahkan untuk sholat. Mon pagghun ta' endâ' sampè' omor 10 taon, peccot. Wadribuhum fil ashr." Mon pagghun sampè' dâpa' omor 10 taon, pagghun ta' endâ', peccot. Tantona memukul ana' nèka tojjuwanna untuk mendidik, bânnè karna jahat, bânnè pas mokol taghâr potong sokona, bânnè. Dimma bâdâ rèng towa mokol pottrana taghâr potong sokona, rèng towa ghilâ nèka. Bhunten, ngamok otabâ mokol ka ana'an, meccot ka ana'an, tojjuwanna untuk mendidik. Akan tetapi, ngamo'an sakalèpon, ngamo'an bârâmma bhâi, otabâ meccot ka ana'an, kodhuna rèng towa nèka ngastètè. Napa'a bhâi sè kalowar dâri lèsanna rèng towa, kodhuna èssè'èn kalabân du'a. Meccot-meccot ollè, ollè. Ngamok ollè, ollè. Kèng ngamok sakalèpon, otabâ meccot pottrana sakalèpon, kodhuna èssè'èn kalabân du'a. Du'a. Meccot ana'an. Allah yahdi, dhâbuna ulama è dâlem kètab nèka. Dicontohkan mon meccot ka ana'an, Allah yahdik, mandhâr bâ'na ollè pètodhu, Cong. Meccot polè, Allah yahdik, mandhâr bâ'na ngaollè pètodhu dâri Allah, Cong, mandhâr jherrâ'â bâ'na, Cong. Mon ta' bisa bhâsa Arab, ghi Madhurâ'ân ta' ponapa. Mandhâr dhâddhi ana' sè bhâghus bâ'na, Cong. Mandhâr ambuwâ bâ'na dâri mellerra, Cong. Mandhâr bâ'na ollè pètodhu, kèngèng pètodhu dâri Allah. Mon ta' bisa bhâsa Madhurâ, ta' ponapa. Nèka. Arapa? Karna du'ana napa sè èkalowar dâri lisanna rèng towa ka ana' nèka mandhi. Karna kan dhâng-kadhâng orèng towa nèka mon la karè ngamok, mon la karo ngamok, sampè' kalap. Èngghi napa èngghi? Dhâng-kadhâng orèng towa nèka mon la karo ngamok, mon la karè ngamok, kalap. Mon ngamok, meccot ka ana'an, kalap. Pas kalowar koca'an sè ta' saè. "Oh, ana'an sapa nèka? Oh, cè' meller. Oh, sè ta' tao atoran, sètan nèka." Oh, mara. Ana'an dhibi' èkoca' sètan. Lamon ana'an sètan, eppa'na nèka napa? Korbina sè, berarti, oh, ma' cè' santana nyaot iblis. Ana'an dhibi' èkoca' sètan. Mon ana'an sètan, berarti eppa'na nèka korbina sètan, iblis. Nèka para hadirin. Oh, ta' tao ana'an sapa. Ka ana'an dhibi' pas kaloppaèn, mara. Mon ana'na jhâ' langkong ana'an sapa, Pa'? Dâ' remma, pas. Ma' taghâr kaloppaèn bâ'na, Pa'. Napa polè pas ana'-ana' mangkèn nèka? Coba lihat. Lah, dhâddhi tekka' ngamok sekalipun, dalam kabâdâ'ân apapun, èssè'è kalabân du'a. Ngamok ollè-ollè, meccot ollè-ollè, tapè èssè'è kalabân du'a. Akadhiyâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah sèttong bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka mangghi'in tamoy. Rasulullah panèka mangghi'in tamoy. Nalèkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka mangghi'in tamoy, kompoyya sè kaduwâ' dâteng, Al Hasan wal Husain. Kan èngghi, kompoyya Rasulullah nèka bâdâ sè anyama Hasan, bâdâ sè anyama Husain, pottrana Sayyidatuna Fatimah bân rakana Sayyidina Ali. Nalèkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka mangghi'in tamoy, kompoyya sè kaduwâ' nèka dâteng. Ghi namanya kompoy, ghi namanya na'-kana', ghi amaèn. Arebâ'âna kaèna, ghi Rasulullah kan kaèna. Nèka kompoyya. Rasulullah mangghi'in tamoy, kompoyya sè kaduwâ' nèka amaèn, alonca'. Èrebbhâ'âna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapè ghi nyamana kaè, nyamana kaè. Ghi ta' ngamok ghi nyamana kaè. Kan èngghi, dhâng-kadhâng kaè nèka berrâ'ân sajân tarèsna ka kompoyya daripada ka pottrana dhibi'. Èngghi napa èngghi? Kompoy, bhâsa Jhâbâna nèka putu. Abotè koyo' watu, abotè koyo' berrâ'na. Padâna bâto. Dâri sakèng tarèsnana kaè ka kompoy. Dhâng-kadhâng lebbi tarèsna ka kompoyya daripada ka pottrana. Dhâng-kadhâng kompoyya nèka buru dâri pondhuk, ta' bâli ka romana dhibi', bâli ka romana kaèna. Arapa? Tempat pelarian. Bân kaèna èbhilâ. Nah, nèka ta' ollè sebetulnya. Abâli ka pamator ghellâ', nalèkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka mangghi'in tamoy, kompoyya sè kaduwâ' nèka maèn, Al Hasan wal Husain nèka alonca', arebâ bân sapèterta. Tapè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndak marah, ghi nyamana kompoy. Dhâddhi mangghi'in tamoy nèka sambil mèrèng-mèrèng sanèka. Rasulullah panèka. La pa'na Al Hasan wal Husain, pa'na nyamana Ali bin Abi Thalib, rakana Sayyidatuna Fatimah. Sayyidina Ali bin Abi Thalib panèka moladhi nèngalè pottrana, "Loh, tang pottra nèka ma' kurang ajar, ma' amaèn, kaèna ghi' mangghi'in tamoy, ma' tang ana' nèka pas alonca' amaèn ka kaèna, dâ' remma nèka." Dhâddhi, dâri kejauhan sareng Sayyidina Ali nèka pottrana sè kaduwâ', Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain, sè amaèn èrebbhâ'ânna kaèna, yaitu Rasulullah, dâri jauh oleh Sayyidina Ali èpencella'è, èghighiri. Èpakon nenneng, èpencella'è sanèka. Namanya eppa' ghi. Nèngalè pottrana nèka ma' amaèn ka kaèna, kaèna bâdâ tamoy pas pottrana Sayyidina Hasan, mon Sayyidina Hasan maèn, mengganggu kaèna, dhâddhi èpencela'i bân Sayyidina Ali. Ghi nyamana na'-kana' kènè' nèngalè eppa'na nèka mancella', tako', langsung nenneng. Langsung nenneng. Nalèkana nenneng kompoyanna sè kaduwâ nèka Al Hasan wal Husain, pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka pas ghetton. Bâh, tang kompoy nèka ghi' buru nèka maèn, alonca', ma' samangkèn ma' nenneng, arapa? Ètanya sareng Rasulullah, "Ma' nenneng bâ'en, Cong? Arapa? Bâdâ apa, Cong? Ma' nenneng bâ'en?" "Èngghi, Pa', nèka, sanèka, sanèka, mancella'-mancella' sanèka. Engko' tako'," ca'na Al Hasan wal Husain. "Pa' nèka mancella'-mancella', engko' tako'." Oh. Gara-gara ini, langsung èteggur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali, èbhântaè, "Eh, Ali, da' al-Hasana wal Husain, fa innahuma raihanataya fid dunya." Tinggal, wahai Ali, tinggal, bân dina'aghi. Ta' ponapa, tekka amaèn, arèbâ, ta' ponapa. Tinggal, wahai Ali. Nèka Al Hasan wal Husain nèka bur-leburra engko' è dhunnya, wahai Ali. Raihanataya fid dunya, bur-leburra engko', wahai Ali, jhâ' èghighiri, wahai Ali. Nèka, berrâ'na kaè ka kompoy. Jhâ' ghighiri, wahai Ali. Nèka Al Hasan wal Husain nèka bur-leburra engko' è dhunnya, wahai Ali. Jhâ' ghighiri, tinggal pon, ta' ponapa maèn pon, ta' ponapa. Langsung turun malaikat Jibril. Turun malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, da' Aliyan ya Rasulullah, fa innahu fi ta'dibi waladaihi." Tinggal, ya Rasulullah. Ta' ponapa Rasulullah, ta' ponapa Sayyidina Ali panèka ghighir ka pottrana karena dalam rangka mendidik pottrana, ya Rasulullah. Jhâ' sala'aghi Ali, ya Rasulullah. Tinggal, tekka mancella'è pottrana. Arapa? Dalam rangka mendidik pottrana. Malè ta' dhâddhi ana' sè nakal, sè meller, sè langka ka kaèna. Tinggal, ya Rasulullah, tekka èpencella'è ta' ponapa, ya Rasulullah. Èteggur sareng malaikat Jibril. Padahal èbhilâ sareng Rasulullah. Kèng èpateppa' sareng malaikat, "Ya Rasul, tinggal Ali. Fa innahu fi ta'dibi waladai." Karena dalam rangka mendidik pottrana, ya Rasulullah. Tinggal. Nèka para hadirin, para rabu sè padâ molja. Ollè ngamok, ollè meccot, ollè terros. Akan tetapi, kodhuna sè kalowar nèka kodhuna dalam rangka èssè'èn kalabân du'a. Nèka para hadirin, du'ana rèng towa. Almarhum almaghfurlah Kiai Haji Al-Wali Al-Arif Billah, Asy-Syaikh Al-Imam Kiai Haji Hasan Genggong, Probolinggo, Kraksan. Pa'na nèka Kiai Haji Hasan Genggong, pengasuh pendiri Pondok Pesantren Genggong. Nèka Kiai Haji Hasan Seppo nèka walina Allah. Eppa'na bân ebuna nyamana Kiai Miri bân Nyi Miri. Rèng biyasa, Kiai Miri bân Nyi Miri. Pa'na bân ebuna Kiai Miri bân Nyi Miri panèka sabbhân arè, setiap hari, lastarèna abhâjâng Isya, ta' sarèn sakalèyan, ambu sobbhu. Ta' sarèn nyèta' bhâta, bânnè kèng karna dhâghâng bhâta, bânnè. Kèng ghâbây reng-bhâreng ngèn-tangèn, adzikrullah ta' sarèn ambu sobbhu. Dhâddhi nyèta' bhâta, nyèta' bhâta, bânnè karna dhâghâng bhâta, bânnè. Tapè ghâbây reng-bhâreng ngèn-tangèn dzikrullah ambu sobbhu. Dhâddhi setiap malem ta' sarèn sakalè, ambu sobbhu terros. Dhâddhi awirid, dzikrullah, pas mènta dâ' ka Allah, "Ghustè, parèng pottra soleh, Ghustè," sabbhân malem sanèka. Sambil nyèta' bhâta, "Ghustè, parèngè pottra sè soleh, parèngè ana' soleh, Ghustè." Ghun sanèka, du'ana nèka ghun sèttong nèka. "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Laèn bi' rèng kanto nèka, mon la karè mojhi pottrana, èdu'aaghi pottrana, wuh, ghâ' ta' ngaghâ', dâr jhâjhâ'â bâ'ân, Cong, dâr soghi, dâr sukses, lanjhâng omor. Èpojhi ta' ghâ'-ngaghâ', marè pojhi pas tèdung sakalèyan. Mon la karè palang, bân sobhuna èpalobâr sakalèyan. Dâ' remma pas terro ana'na dhâddhi orèng sè sukses. Nèka Ki Miri bân Nyi Miri du'ana ghun sèttong, "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Ataonan sakalèyan. Sampè' tobuk nèka awirid mènta pottra sè soleh, tapa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on pottra soleh, Pas nyèmèrè nèka pas mimpi. Mimpina rèng tapa nèka laèn, mimpina bâ laèn. Mimpina rèng tapa bân mimpina tokang tèdung nèka laèn. Mimpina tokang tapa laèn bân mimpina orèng tokang, ta' rèng nyèmèrè nèka mimpi ngontal bulân, para hadirin. Ngontal bulân dâ' remma. Mimpi ngontal bulân, ta' gung-nanggung. Sampè' samangkèn kon ta' toman ngèdingngaghi rèng bubut pas mimpi ngontal bulân. Mon rèng kanto nèka bubut pastè palèng mimpi ngontal bodrek, ghi. Nèka mimpi ngontal bulân, dâ'. Lahir Kiai Hasan Sepuh. Bânnè ghun Kiai Hasan sè wali. Santrèna bânnya' sè dhâddhi wali, para hadirin, para tamu. Arapa? Tokang tapa. Tirakat. Mimpina laèn. Mon tokang tèdung mimpina palèng ètompa'è ap-sa'ap rowa. Tokang tèdung. Kèng tokang tapa laèn mimpina. Biyasa. "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Ètarèma sareng Allah. Sanèka, para hadirin, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka maha lambâ'. Sapa'a bhâi dhâri kabulâna, mon terro mènta pastè èsambhâdhâni sareng Allah. Dhâri bangsa sapa? Dhâri bangsa kiai, dhâri bangsa sama padâ, dhâri bangsa tani, dhâri bangsa sapa'a bhâi. Sapa'a bhâi, ya, sè masemma' dâ' ka Allah, ètarèma, èsambhâdhâni sareng Allah. Tidak peduli dari bangsa siapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè maha lambâ', sè maha tarèsna ka sadhâjâ kabulâna. Bân sè terakhir. Sè terakhir nèka rèdhâna ghuru. Rèdhâna ghuru. Sè bisa madhâteng dherajat ka pottra kaulâ ajunan sè terakhir nèka sè palèng penting adalah rèdhâna ghuru. Karna ghuru nèka noro' andil abângon pottra kaulâ ajunan. Mon rèng towa nèka membangun pottrana, mencukupi dhâ'ârna, sanèka jhughân ghuru mendidik ruh dhâri pottra kaulâ ajunan. Nèka penting, para hadirin. Akadhiyâ du'ana rèng towa nèka mandhi, sanèka jhughân rèdhâna ghuru. Abuya As-Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki sè astana è Mekka adhâbu, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Cekka'na èlmo panèka kalabân diulang-ulang, cekka' è dâlem otekka manossa. Akan tetapi, "Wa naf'uhu bi ridho syekh." Kèng mon terro dherajat, kodhuna lèbât rèdhâna ghuru. Mon cekka'na èlmo laèn, cekka'na èlmo kalabân diulang-ulang, apalagi apal, kèng dherajhâddhâ kalabân rèdhâna ghuru. Rèdhâna ghuru. "Wa naf'uhu bi ridho syekh. Wa barakatuhu bil khidmah." Bân barokana èlmo, ngaollè kaberkadhânna èlmo lèbât ngaddhâm, khidmah ka ghuruna, ngabulâ ka ghuruna. Sebagai penutup, Duh, ampon ètrompet. Sebagai penutup, ècarèta'aghi è dâlem kitab Ta'limul Muta'allim dhâri sala sèttong rèng alim sè anyama Syamsul A'immah Al-Khalwani. Asy-Syeikh Syamsul A'immah Al-Khalwani. Asy-Syeikh Syamsul A'immah Al-Khalwani ka'dinto salama è pondhuk biyasa-biyasa. Kèng nalèkana kalowar dhâri pondhuk, dhâddhi orèng dherajhât, para hadirin. Bahkan pamarènta presiden nèka tako' ka Syamsul A'immah. Rèng alim, rèng molja, dherajhât, bahkan ngarang kètab. Sehingga ca-kancana nèka sè è pondhuk heran, mengnga', iri. "Bâ'ân ma' bisa Syamsul A'immah Al-Khalwani ngaollè dherajhât nèka akadhi ka'dinto? Ma' cè' tèngghina dherajhâddhâ bâ'ân?" Apa dhâbuna Al-Imam Syamsul A'immah Al-Khalwani? "Èngghi, engko' nèka ngaollè dherajhât akadhi ka'dinto karna dua hal. Sè partama, kalakowanna tang rèng towa, bân sè nomer dua, tang kalakowanna dhibi'." "Apa kalakowanna rèng towana bâ'ân?" "Tang rèng towa nèka, mon engko' ngajhi, tang rèng towa nèka, Pa', Èbhu, langsung entar ka pondhuk. Setiap hari engko' ngajhi è pondhuk, tang pa', tang èbhu nèka lastarè abhâjâng sobbhu, langsung entar ka pondhuk. Eppa' nèka entar ka pondhuk, napa bhâi sè ta' teppa', èpateppa' sareng tang pa' nèka. Napa sè korang bersih, èbersè'è sareng tang pa' nèka. Nèngalè bâdâ ghentèng locot, èpateppa', èpagenna sareng tang pa' nèka. Ta' èsoro, ta'. Tidak disuruh enten, ghâbây tirakat. Arapa? Adu'aaghi tang ana'. Sanèka jhughân èbhuna, sabbhân marè abhâjâng sobbhu entar ka pondhuk, langsung terros ka dhâlemma nyaè nèka, membantu nyaè nèka. Ghân marè. Napa bhâi kalakowan nyaè nèka èbhânto, ghân marè. Buru palèman kacompo'an dhibi'. Nèka tang rèng towa nèka. Engko' ngajhi, tang rèng towa ngabulâ. Tang rèng towa ngaddhâm ka tang ghuru. Nèka. Nèka sè partama kalakowanna tang rèng towa. Bân sè nomer duwâ', tang rèng towa nèka lambâ'. Napa sè dhi'-kaandhi'? Andi' jeruk duwâ', sè sèttong èkakan dhibi', sè sèttong èbâghi ka kèyaèna. Arapa? Ghâbây du'a ka tang ana'. Kalakowanna andi' jeruk polè duwâ', sè sèttong èkakan dhibi', sè sèttong èbâghi ka tatangghâna. Ma' èbâghi ka sèngko', yu? Èngghi, mon engko' ngakan dhibi', engko' ta' du'aaghi ana'. Dhâddhi adu'aaghi ana', nèrakatè ana', bânnè ghun lèbât du'a sanèka malolo. Lèbât tèngka, lèbât lambâ' nèka tamaso' du'aaghi ana'. Mon rèng towana lambâ', ghu ana' nèka ngaollè kennengngan sè molja. Kèng mon rèng towana cerrè', bâk malarat ana' nèka ngaollè kadhudhukan kennengngan sè lajâ'. Bâk malarat. Napa polè pas ta' toman oronan rèng towana nèka. Nèngalè ghânthèngnga pondhuk, taghâr ngalosot, taghâr adherrep pon èdina'aghi. Dâ' remma nèka. Nèka. Lambâ' ka rèng towa sampè' ka ana'an. Mon rèng towana lambâ', maka ana'an bhâkal ngaollè dârâjhât, ngaollè kennengngan sè lajâ', ngaollè kennengngan sè nyaman è dâlem kaodi'ân. Bân sè nomer duwâ', dhâbuna Al-Imam Syamsul A'immah Al-Khalwani, tang kalakowan dhibi'. Apa? Engko' molaè è pondhuk sampè' dhâddhi alumni sampè' samangkèn, engko' ta' tao, ta' toman ngrassa'aghi abhâjâng dhibi'. Selalu berjamaah. Engko' ta' onèng rassana abhâjâng dhibi'. Engko' selalu berjamaah. Sampè' dhâddhi alumni, sampè' samangkèn engko' pagghun ta' toman ngrassa'aghi abhâjâng dhibi'. Nèka para hadirin, para rabu, sè menyebabkan orèng nèka, santrè nèka ngaollè dârâjhât sè molja. Mèla dhâri panèka ngèrèng kaulâ ajunan dalam kesempatan ka'dinto untuk kembali introspeksi. Karena ana' nèka investasi buah hati sè sangat luar biasa, sehingga kaulâ ajunan kalabân introspeksi ka'dinto bisa lebih memperbaiki, bisa aghili daripada keberkahan panèka ka dalam kaodi'ân pottra kaulâ ajunan. Malar moghâ barokana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jhughân kalabân barokana bulân Rebbhâ, bulânna Nabi Muhammad, bulân mabânnya' maos shalawat, jhughân kalabân barokana para ghuru, kalabân barokana para kèyaè, para walina Allah, para bhuju'. Mudah-mudahan pottra kaulâ ajunan dijadikan oleh Allah sebagai ana'-ana' sè saleh bân salehah. Èlmo sè ampon èkaollè, Allah menjadikan èlmo sè manfaat, sè bisa dhâddhi dhâmar è dâlem kaodi'ân pottra kaulâ ajunan, sè bisa ngangka' dârâjhât daripada pottra kaulâ ajunan. Dan mudah-mudahan sadhâjâ para ghuru, para kèyaè èpalanjhâng omorra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân omor sè barokah, sehingga selalu bisa nonton kaulâ ajunan dhâddhi orèng-orèng sè selalu masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mahdiyan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana wa la minna syaqiyan wa la ma'zuran wa la ma'suma, ya arhamar rahimin. Allahumma kama an'amta alaina bidzurriyyah. Ya Allah, sebagaimana Engkau memberikan kenikmatan kepada kami dengan dzurriyyah, dengan anak-anak, faj'al auladana salihin wa salihat, ya rabbal alamin. Bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nastaudi'uka auladana wa anfusana wa dzurriyyatina. Ya Allah, abdhina sadhâjâ para hadirin, para rabu, para wali murid panèka, ya Allah, menitipkan pottra-pottra kaulâ sadhâjâ para rabu, ya Allah, menitipkan putra-putra kami semuanya kepada-Mu, ya Allah. Jadikan anak-anak kami sebagai anak-anak min ahlil ilmi zahiran wa batinan, anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, anak-anak sè ngaollè èlmo sè bermanfaat, ulumun nafi'ah wal akhlaqil hasanah. والأرزاق الواسعة برحمتك يا أرحم الراحمين. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة بنية الحاجات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa disampaikan, kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.